Pinarning samai berta ke than pon jibang nili jidkramsa lase non berta thipi langpon sinang. APHLC party lapen Congress pen bang pharu pli sosiara tum BJP long gachi pagdun. APHLC party Tika police stations abitung atum pen phenke maini ponsi BJP long mass joining apu thak lam thar gachi pipon. Rong kroyera tum pen CM Dr. Tram rong hang lapen ki MLA Rupsing Trona tum phan kachuru pajurpon. WKSA tum pen sangpi Sabina Teron pi lapen senior journalist Longsing Teron Heman Humridam si karchuda. Monsing Teron pen Kangching Teron arong atowara long dolong kaselok long apot rad tum pen IM sro jurong pharphan kachuru pajurpon. Non berta puthot ang ton pen langpon sina. BJP party atum pen anivang se BJP mass joining padapon bom ason taktaksi jakoni phai khri throk siarni sami dhonsri MSC consensi ke parlopont hidi sajir pathu aklam long pan sebe BJP mass joining padapon labangso BJP mass joining padapon along alihiaman band CM Dr. Tram Ronghang MLA Bidasing Englengs dhonsri local MSC mati EM tilutunawa hasu EM MSC BJP long khlembang phubang phetum ta chitong dun labangso BJP mass joining along pen sami APHLC party lapen Congress pen bang pharu pli so si ara tum BJP long chepok dun hidi sajir hawar angkang along sampai prapjin pen black toping atawar silam pi ponangji lapen mesen kijun alang pi ponangji lap anchot kadilangsi dhonsri MSC consensi angkang along kedu forest angkang along kedu ara tum phan sami prapjin pen longle pata pi pon lap nangji pu pen chengloksi kaprek prek chingthura sai mu sami deng ponangji pusi rong asara tum pen sami tokjir alu CM Dr. Tram rong hang phan pi pajurdun rada tum pen kachunung re loki pi pajurdun an sami elong vet si including chaw vet si bidang petlo lapen kining kan si angbong pen sami isi pen isi pachun pon chia phan cyclem pon pusi CM Dr. Tram rong hang pen rada mai pi long lam jai pon department of bukeri si ajar komat si application na pidon ma pinpura lo memona na pima hodak nili ing chapet si piko beti lasi kiunan asai deke mohed itu beti honai ye somorong piake hai kaning dia sonda taksi anke na tunai pinpura lo na piang lai application ke doan nili ningkani siang mo kapecho dia phalsi na tum phal pachini ko don magle tum kedam tanga por huan ke APHLC long chipok don lo lapen ke APHLC party atum ke lam ki thu ke dok ansi ningji thekchot bon sami rong lobrang chingthura saimo ke klempon thekthi lasi rong rublong asaimo chingthur klempon jile BJP party tu manbet lo lasi rong lublong ka chingthura sai ke klempon che phan matha ponsi BJP long chipok don lo pusi BJP long chipok don ratum pen ningji pon renti akote tum phan nil pen choro patela pini nilitum APHLC pen kachiri jain mate kachio BJP long ke bang athepi alam ala asidang tum along nili taningji ji mate nili hin pen lam klar dak panjala no nilitum kedam tang anta APHLC long dom bom lo apen claim bom lo dam bom lo seta alang itu maja kong ave nilitum nang garap dia phang nilitum sini seta alang itu nang garap dia kong ave seta alang itu alam alunan ke mesen je bon pusini tum paning ding bom lo bon seta mi pinian ke alang li tum alam the pendang lok alang li tum claim ke dam ka do ve ake ke thek long ajok sini tum ahin pen bang pharupli so se arab ni tum COC BJP long pe opon lo nili tum ningi the la lo nili tum ningi the athe nili tum ki do dim all dhon suryang kang pangbong pen se tamai nili tum ake do dim bang la ke DCRF ang kang la si ke dam tang ani ta CM sir mi thama sen cha lo je DCRF ke nili tum hin pen ang pro pialo don se tamai na tum pota nang kai suje phan non chok si chelang pusang chi chak lo la si labang sok ke pichok un jia phan purang te alang li phan ning pang sam nang ko ya posi ni tum do anara seta pini chiklang lo alang li ning sam lo la si labang so aputha se tame nang pichun pek pu ning thi ben si ni tum do an bang pharu pli so se arat pini ben APHLC pen chi o se bang lo Hiduk det arat on pansami longle pata pi ponche pansami siding ponpu lapan ki DCRF angnam pilong kedo arat on pansami longle pata pi ponche pan kangkrung kangchap je pansami siding ponpu si CM Dr. Tram Monghang pen pachini pon
la pen ke non da nili hodak stage long do bomosi long le pota pine mondol tuman nili hukum pielo secretary tuman hukum pielo dana pasarvi po long le pota ki joy pen piji phat la pen hala GCRF long ke do phanda nili non secretary ban hukum pielo next ni tum isia meeting long ban po la ba ke dake die DC Council Reserve Forest adima bang ke dake revenue land kapona ye phansi nili non hukum piel angkang an la mana Karbi tum ke do an pulon inglong so ke dona dima bang ke la ke long le pota ki pi phansi claim mo Jakhong ni phai Chris Roxy ani West Karbi Anglong Rongkhang MSC Consensus ke Parlopon Tika Committee hol along APHLC party Tika police stations abitung atum pen phenke mai ini ponsi kedam tang Jakhong ni phai Kripli ani Tika phonglang su pathu aklam long BJP atum kangdang mai kani pon along BJP lang chipok dunde pinda bang phubang phi amen ki sungpon dat apu thak Tika APHLC party abitung atum pen ningkang samsi ilapen ningdugalam thi chipaklang pon Tantang ni phai Kripli ni dak Tika phonglang su pathu aklam long meeting do lo nili soni ilning ke kupluma puyi ke dogdam de dukok athe meeting ahu halada nili tumnon kupluma puyi on son teron la APHLC president pulo an moi phesita nili ta inut dak klembang phu APHLC long secretary nili men Simeon Timu pulo nili klembom lang chinilor pensi tabangso a meeting along nili phan nili men and pondet si nili men ang patiram lo amat si nili bang asola ma puthak long kache don dun de atheke nili phan lam the si karju ave lapen nili phan phun ta nang lu le chetong lokta ni phan ni ching ki pensi la bangso mai along nili phan amen ang patiram ponaret la bangke nili ningkang samdam de dak ang thek si nili nang litum dak media cetai long nang cethan lo la pendak nilitum apuling along tame bai tum Karbi long la APHLC long chepau raper tum an sitame la bang niliphan haladak nilimen tiram lo poma la niliphan nang lidun juilo la pen nang lila tum along siga chepau dun lo ku laso alam nitin kok na po phansi nili media cetai long lam klar na chipi phansi la bangso lam media thengno nili jai nang lo la putulo son hak taksi aning kang samse do kedam tang la ni phai clear ni ki claim kedam along kado ka ve ke phan la hayalam ta nangkar juta ve nang ki puta ve pin le nili phan hala so di malong nili men nang atiram po la so pod bang si just met pet nili ning kang samse chip klang dam lo long nili kaning je bang ke la kado ka ve ra da tum manghuri lai song lo nili ka chuning ri phan bang so lama puthak nili kachini da mateng plotang te la do puta nili pudunun e ave puta pudun e athe non dak rong along se than sa ya teng plotang te nili gal julong alam ke inut bahani abu tarlis ka we tu ma phanta hadak amen mention pon lo tiram pon lo sita maflar ba pon lo pula sona lam bang nili har judun long sita keong pipen latak bang ke klar sapen blonte don hot rock bang amani dota hai mane la nili pana keong pipen bang pan tarlip don thek thela pulma pui arju patini pen la bang than thek thela BJP tu meeting nang itu ama aron repen latung hala alis pon tawara nilita BJP munit kali pensi nilimen hadak nampik lang ham nili hama sort aphan anta amen ponat I hadak aphutup ke karwa mafal karwa ini ke dake panisia meeting along ta BJP ki dun ke dak arong pen ke bang thong ve on son teron lo serlin BP lo ang ponga chonal dake akaprek tum ke bad baki ke aprang ka charwak tanga tum si arwak waralo inunut ka charwak si pak photrok batai charwak alo on son teron bengta aprang penta la ke BJP munit nili pensi mafla charwak kam pet lo aprang food alang horen sing be along sin nitum ka charwak da la pen ke nona bank si ila ini la ke
putet poisa phanchona si la ke kam ke klem non talu la on son pen angpong ke tangka phanchona Karbi Longri Atumta la bangke atok ni kedo atumata korting jirtomata manghuri la non la BJP tumke itung phanaka ke bai tablok tangka pensi nang ke bai lo la si manghudu nang ni la bangke la non istiam itum aphan ike than ke sar je ke nang than ke la ke ahok pet si bang nang than non anta a New York da Tika APHLC longke nitung la phansi AP vetlang thir pi vetlang West Karbi Anglong Rongkhang MC Consensi ke parapot Rongkurui arong America Denasterang Hemlongs Rongratum Chingrumsi Jakong ni pai Kritrok Siani Perengki Mai ini ponsi CM Dr. Trump Ronghang Lapenki MLA Rupsing Tronatum Pan Kachurupa Jirpon Keramtang bu signify Enkora Trok Siani Siningami ke Klo Hut Rongkurui arong along Miri transformer along semi kirupon ajokansi labang so miri transformer semi hinupon daglo rara tumpen semi kangting siring pensi kisung pen chakpon nangkoklo labang so kasung pen pajokpon jia phan bosi rongarat tumpen semi MLA Rupsing Trons MLA Dorsing Ronghang lapen ki CM Dr. Trump Ronghang ant puthot ake joy pen miri transformer kelong pon jia phan chunuri damlo labang so chunuri pon ateng pensi CM Dr. Trump Ronghang MLA Rupsing Trons MLA Dorsing Ronghang atum pen semi alu tok dun pensi labang so tok alu pen SDE along paledam pensi akimi mering transformer semi longpon lo rongara tum pen semi akimi mering transformers ke longpen puthot kangting pen jokpon si ka thiang longpon thulu lasila puson pen rongara tum phan kisum ke boy pen kangting pen puthot ki pa thiang pon thega pot rongara tum pen semi CM Dr. Trump Ronghang MLA Rupsing Trons MLA Dorsing Ronghang tum phan ka churu pa jirpon labang so phereng ke amaya long pen denesterang Jacob terang, Anthony terang, laban ki reveal son terang atum chitong dun board holben great son timung Karbi Longri Abirta ledak nitum la press ke hang alam the alam ke la pelo kachuro alam the pensi nitum la press ke hang athi pi bang apulo nitum nitum transformer bang sining ami ajoni pen lightning pen amasi ino dak lo la pen ke la so ke sung pen ke chipi yogi phan pu bang ke ma pida ele tum ke thik ding tum lo ele tum ching hon MLA sar lo ke hai sing teron la pen ke hawra ghat along MLA lo ke hai Dorsing Ronghang la pen ke ele tum ching hon CM sar alang tum phan ka churo alang the pen si tum la press meet tum puthap ni ching duk la pen ke kachuro alam the kan sing tum na kangni som thom alam pen sinili pini la so press meet bang ke alam deklar pon kang tung lo ba ka chi than pon kang tung lo e so bang ke rat asai punon ba sai ke mi deng ji alam alum an systemic akam pen systemic me thang hem ti ko pen si pang cheng pon nang ji lai som lo la sing non la transformer alam phutha pasami la ta hematik ko ba alam the kan sinang cheng lo la si nitum la da ron kroi arat stami akisunga mo stami la nitum plan pon lo la pen andun thu bang ke iphan ikira patung phan puludang te ninga ching duk akachuru bang ke akinang so badu atum stami ili iphan ikira patung bang ke ili gratitude di thanks kachipi ba ninga ching duk akachuru bang akinang so la pen ke son thoma lama bang la phulo non la itum phan ke thegi ding itum ching hon MLA sar lo la pen ke CM sar lo alang itum alam thi pen stami non la so transformer itum jiwan nong lo ana kisungang bong pen stami itum la ke dam tangan nian bang ke siksak pikan lo karen ka bia join ni stami pinyani bang ke la alang itum alam thi pen joy ki pen itum transformer da jiwan nong lo la pen da tamin itum da la SDE atum pen chingki chithan si alang itum alam thi pen di lenge thi tum lo itum ka ching hon MLA sar tum CM sar tum alang itum alam thi pen si pinyani alang itum ta niltum alam tame iri lo la si akam tame pichun nong lo la pen non nang ke karen tame itum chuthordum chulong lo
apa si non laso ani ngecing duk alam the bangke non kita tangan akira pason thotsi non kilang jilang akisung an stami alang litum apan stami kira pon tu jilang lapen ke klem pon tu jinang lang ta du lang nasi alang litum pan bangke akacuru lo kacipilo lapen ke alang litum pan non kilang jilang arni an stami nilitum akisung keson ason an stami nilitum alamar dita ke pon ji pan nilitum bangke kacuning rita cuning ritulo lapen tum ke rak da grassroots level pina posin tum ke kopine ninge chingduk penalang tum han ke thon nam ji pustami tum mang ke jakong ta ve dia jita hai sitame nil tum lama lum pen la pen ke full support non kiwang jiar ni ansame nil tum mang ke alang tum phan full support da rong kroi punon ba rong khang pen pustami nil mang ke alang tum mang full support chi pidun po la pen ke alang tum han mang ke anso se a here jumeta chi pin thulo MLA Dorsing Ronghang Ator Sangpi Sabana Teronpi Lapanki Senior Journalist Longsing Teron Atuma Phant United Arab Immigrate UAE Dubai Adet along prestigious International Award Chepalongdun Pensi Karbi Longri Mati India Det Pipad Hongmeke Wan Pipon Thegapot WKC MIP Demi Hanse Pipen Ari Sanghotum Aheman Humbiram Archodam Bangso Demi Luni Events Dubai Ahin Pens Patir Piponsi prestigious International Award Paman Ponlo Laso along Sabi The Pride of Tribe India pen serap situdun pensi United Arab Immigrate UAE along Dubai along besi paman ponlo la solong MLA Dorsing Ronghang Ator Sangpi Sabna Teron Pi Handicraft Handloom Textile lapen ke Tribal Essence for the Tribal Community pen dalang pon pensi alang li phan ingbai ponlo alang li ke sepaduk pen ajok pensi Karbi Handloom and Textile lapen ke Culture aprang an kipali dun thek ajok pensi Karbi pendeng sumpots ha thak an kipali dun thekapot WKS MIP Dimi Hanse Pipen Japon Lindsay Aheman Humbridam si Archodam Lapuson Taktaksi United Arab Immigrate along Global Tribal Business along Sami The Pride of Tribes a mile long Senior Journalist long Sing Teron Key Speaker upon Sami WKS MIP Dimi Hanse Pi Lapanari Sang Hotum Aheman Humbridam si Archodam Lakhain ko resi Borjan MSC Consensi ke parapon Rong Plim Plums Havar along Kedu Mon Sing Teron Lapan ki Kangching Teron arong ratum to work hindu lapen lang royalong mesen dolong kavera jokpensi ratum kidam kebang lapen ki klim somaratum toklang Charlie ji phanda lang royalong ke par ji phan ki sung dokoklo labang so ki sung penepa jokpon ji phan kedam tang ani apar HDP along BJP to mass joining ki pa dupon along CM Dr. Thuram Rong Hangpent RTC dolong lapen ki to work slam pi pon ji phan lam chak chi pipon lo lasila puson lam chak ki pipon thegapot Ratum pen kachurupa jirpon lapen prabjin pen labang so dolong lapen ke mesent atuwak keslam pipon jia phan silbang so havara ratum pen CM Dr. Thuram Ronghang lapen ke IM Surjurong Phartum phan kachunuri padupon pen alang litum phan chairman pen chenglok pen litum sar Surjurong Phar pen chenglok pen tim Karbi Long alang litum phan suri ke kiropila asi ilitum phan ilitum ningarong mimi bangso kisung ke litum non het non dik pen kali ningkan ingkoi thong kep ki kepen so siloi litum kisu kin ipen danglok bangso delong la pen towar sami lalang litum phan churu reun si pini alang litum phan alam chak pen na alang litum nang kichak te kang pen litum phan nang kirap pot litum rat rongnya rat chingwai pen si bangso adelong kahinu ajoini alang litum nang mat hati kang si tung abang lah pu hello je kedam tang dak HDP along Mars joining hostame ilitum sar CM Tulram Ronghang alang li pansitame ilitum penpura lu pidun tado penalang listame nang cicak tekang lo RCC breeze ke dak ke pipinanya ke nang sot penang pipu ilitum paning nang pathi tekang si haso pot bang ke ilitum rong arat aduan sitame ilitum ke niling ci rot put pensi ilitum mangke dak Chong hong dun prong cholang dun prong lo asi nilitum parong ni rada bang ke mumu sitami nilitum pan ko an mana kerap alang litum rideng siduji la pen nilitum ke nahok sitami nilitum long make tiluk madilung sinitum make citu don bom lang mun pusitame Pina Abirta pengki lansikang ton penelo la sidomi thami kardom